Buenos días, señores, compañeros, compatriotas del más allá. Señor, imataq sutiki? Ima shuti kanki ninki? Ah. Ñukaqa Yuisela Tapay María Rosaria kani. Señora Yuisela. Ah, ah. Kikinka ima shuti kapanki? Kikinma ima shuti matanki? Ah, ima shuti kapanki? Matanki. ¿Cómo se Traducción. llama usted? Ah, Ñuqa Freddy Chamcani. Ah. Cóndor Feeling sutichasqa. Ah, ojalá ashtawan. Ñuqa, ah, ojalá está ahí. Ok. Señor, ñuqa Peruchamanta. Ah, allimi. Allimi, ayari. Ah, Ecuador, sumaqcha. Ecuador, sumaq, sumaq. Ari sumaq Ecuador mundo sumaq kay pachapika kuyilla achiklla mundo. Ma, Entendipankichu? Entiende poquito. Ah. Y señor, ¿qué está haciendo? A ver, cuéntenos, por favor. Ñuka kayta kichullapimi nisha. A ver, esto es para el pelo, ¿no? Cordonta awakuni tiempo ñuka prima yachachishka mana kunkashpalla awakuni kayta. Ah. Ñuka kay pitilla akchitata watankapakllami. Kay pelo. Ari. Ah. Y kay sentimientomi. Ari ñukanchik yuyaywan ñukanchik pensashkawan kayta awanata yachanchik. Ñukanchik abuelitukuna kayta yachakashkachita yachachishkamantami awakuniqa ñukash. Oh, sumaq, sumaq. Ñuka ñitaman awakuniqa kayta, ñuka ñitaman awatachin. Entendipankichu? Un poquito. Así es, Ñukash señor. kikin rimashkata na entendiniqa maytarish. Ah, runasimi yachayta, yachani runasimi, quechua. Quechua runasimi yachani. Ah, ñuqa cóndor, cóndor, ñuqa. Ah. Cóndor. Hatarish purik. Hatarish purik. Ya, ya. Ah, takita huk canción, ya, cancioncita, ya. Ya, cantame, cantame. Urqupi hasapi cóndor purus chayay hampa tapaykipichu mamaya wachakuwarqa hampa tapaykipichu taytaya churyakuwasqa. Allimi, alajami. Allimi. Pita yay. Pita. Felicitanimi ñuka felicitani Ya, shuk ay. cantashkamanta. Ajá, gracias, señor. Entendipankichu? Ari, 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 Ah, gracias. Ojalá, ojalá. Cóndor, cóndor. Kuna imagura kutimupanki? Kutimunpanki? Ari. Kuti, kuti, ah, kutirkamuyasaq, kutirkamuyasaq, paqarimincha. Ah, ojalá, ojalá ashtawan. Así, señor. Pero ñuka foto apamupanki ya. Foto? Ah, Ari. huk foto, huk foto. Ajá. Apamupanki kay ñukaman. Apapuway, ya. Chayras para mí, digo. Ya. Chayraq, chayraq, upianayawachkan. Ah, chiquita y La batería se agotó. Ya, señito. Ya. Muchas gracias. Que le vaya bien. Gracias, señito. Ya. Ahí está la miel para que la vida esté lleno de dulzura. Ya, Dios le pague, que le vaya bien. Gracias, señito. Ya. Gracias.